Ha, brat masalah utang. Nyang keujeuet bèk mutang galak, enteuk peue-bayeue. Wét-wét, lewet-lewet, enteuk maté hana teumeusaboh bayeue. Nyan ci peunyum-peunyum keudroe. Ngon neutupat kualitas droe teuh seulama nyoe, lheueh neumutang na meuhi beu-o ngon geuhon bak bayeue, meunyoe meuhi berarti hana bèrèh lom. Di likot ka lôn sampaikan bacut beberapa persoalan menyangkut dengan ureueng-ureueng nyang pertama neuhisab di malam kiamah, yang akan dipertanyakan hal-hal yang bertautan dengan ilmu, yaitu ureueng-ureueng meuileumèe. Terkadang dalam pencapaian pengetahuan hanya punya maksud sekedar disebut kita sebagai ulama, atau punya keinginan, kepentingan dengan bagaimana supaya ureueng-ureueng mengakui keilmuan geutanyoe. Prinsip jih hanyalah keunggulan tanyoe diakui oleh ureueng-ureueng nyang bodoh. Atau dalam pandangan yang lain, geutanyoe ingin menjadi hebat, ingin menjadi tenar, ingin menjadi masyhur dengan berpalingnya sejumlah wajah kepada geutanyoe sehingga geutanyoe menjadi pusat perhatian. Jadi pakon tamita ileumèe beu le, tajak sikula beumanyang, ngat dikagumi, dihargai, dihormati sehingga geutanyoe menjadi ureueng nyang nomor wahid. Ya, benar. Kemudian, bila yang terselip dalam jiwa geutanyoe penyakit-penyakit ria dalam pencapaian amal, maka neupeugah lé para ulama, perlu dipahami bahwa efek samping daripada penyakit ria, yaitu raf'ul qabul, han neutueng amal. Karena di likot uroe nyan, fungsi ataupun efek daripada kehasilan geutanyoe beramal ikhlas, yaitu yang pertama berupaya untuk melakukan sebuah amal sebagai taqarrubu ilallah, hanya sebagai sarana pencapaian untuk toe dengan Allah. Yang kedua, yaitu bagaimana melakukan amal supaya amal tersebut makbul di sisi Allah, dengan beberapa syarat dan aturan-aturan menyangkut dengan mustajabnya sebuah amal. Bila terkendala geutanyoe dengan penyakit yang merusak ikhlas, yaitu ria. Yang pertama, raf'ul qabul, han neutueng amai nyan. Karena ka meujandeng ngon penyakit, maka amalan yang rusak hana neutueng lé Allah. Yang kedua, nuqsanu fis sawab. Kureueng dalam pencapaian maksud, yaitu kureueng pahala atau bahkan tidak memiliki pahala sama sekali. Ketika geutanyoe ka dihinggapi penyakit-penyakit yang bertautan dengan rusaknya hati dalam persoalan ikhlas. Sehingga para ulama geuurai pemahaman tentang rusaknya amal dengan wab penyakit ria dengan beberapa kajian dan beberapa pandangan, di antaranya neupeugah, "Idza aqadal abdu," apabila melakukan oleh seorang hamba sebuah amal dengan penuh ikhlas, kemudian datang dalam amal tersebut beberapa persoalan menyangkut dengan ria. Geuurai bentuk dan teknik perjalanan amal yang dihinggapi penyakit ria. Geutanyoe lheueh talakukan sebuah amal dengan sebuah maksud yang cukup tulus, namun di perjalanan tersebut geutanyoe troh penyakit yang namanya ria. Maka neupeugah lé para ulama, dua kemungkinan bila geutanyoe berlakukan amal. Yang pertama neupeugah, bila geutanyoe talakukan satu amal, han luput dari dua hal. Yang pertama, troh saboh keinginan dalam até geutanyoe lheueh tapeubuet amal. Troh maksud, na saboh heuet nyang berbaringan dengan maksud dunia. Lheueh selesai geutanyoe lakukan sebuah amal atau sebelum selesai. Jadi rusak amal tanyoe na dua boh, bukan, model. Bisa rusak dalam perjalanan, bisa rusak selesai perjalanan. Maka neuteukeudi contoh, tateukeudi seseorang hamba datang dalam hatinya setelah selesai berbuat amal adalah satu kesenangan, satu kebahagiaan hanya semata-mata dengan selesai berbuat amal, kon na dibarengi maksud-maksud yang lain. Lheueh seumayang, troh seunang lam até, troh bahagia. Lheueh tameuseudeukah, dan terpakai sedekah geutanyoe pada maksud yang sesuai, troh seunang bahagia lam até hanya semata-mata sedekah nyan digunakan, infak geutanyoe pada semestinya. Hana tujuan idharu min, kon meuheuet untuk peunampak, kon meuheuet untuk peuteupeue, kon meuheuet untuk peukalon, maka semuanya itu tidak akan menghilangkan amal. Pakon hana hilang amal? Idzil amalu qad tamma ala na'atil ikhlas. Karena neupeugah amalan tersebut sudah sempurna, sudah utuh sesuai dengan aturan-aturan ikhlas yang selamat daripada campuran-campuran ria. Jadi dari awal tanyoe ka lheueh tameurunoe ka tapahami bagaimana ikhlas, kiban cara dan apa bentuknya, kiban teknik ka tapahami, ka tajalani amal. Ka lheueh tapeubuet, ka lheueh seumayang, ka lheueh infak, ka lheueh sedekah, ka lheueh zikir, ka lheueh wirid. Dan atas semua pencapaian amal nyan troh bahagia lam até teuh, rasa seunang. Nyaman, bahagia teuh ka selesai amalan nyan. Kon punya keinginan untuk peunampak. Nyan, bila amalan nyan ka selesai dan ka sempurna sesuai dengan aturan-aturan ikhlas, maka neupeugah amalan tersebut tidak rusak. Ya. Maka apapun yang datang setelahnya, ka lheueh selesai trok tu masalah, mudah-mudahan kita berharap bahwa sesuatu yang datang di atasnya tidak akan merusak hasil amal tersebut. Lheueh nyan troh seunang nyang leubeh, lheueh nyan troh ureuëng peugah, lheueh nyan troh ureuëng seubot, lheueh nyan troh ureuëng bit thée, lheueh nyan troh ureuëng kagumi. Nya, nyang geupeugah, peue ta troh lheueh nyan, troh pujian. Peue ta troh lheueh nyan, troh ceulaan. Peue ta troh lheueh nyan, troh sanjungan. Mudah-mudahan ata nyan hana meurusak amal geutanyoe. Tapi na keuteuntuan-keuteuntuan. Kon mentang-mentang geutanyoe dipuja, dikagumi, lantas tanyoe pakon bisa aman dan selamat. Ya, ban. Sejauh tidak ada keinginan yang didorong oleh jiwa yang begitu kuat untuk menampakkan. Dan hana keinginan untuk tahaddus bihi linnas, hana keinginan untuk peugah-peugah, peuteupeue-peuteupeue, peumuphom-peumuphom ngat dipahami lé manusia. Nyan. Dan hana teurangan-angan lam jiwa untuk peulahé peuteupeue dan untuk peupasya peuseubut-seubut ata nyan di hadapan manusia. Namun, lakin ittafaqad dhuhur, namun ittifaqlah nampaknya amalan tersebut dengan dizahirkannya amal oleh Allah dan tidak ada keinginan dari dirinya sama sekali untuk menampak-nampakkan, kecuali yang na lam hati manusia tersebut hanyalah sekedar surur dan irtiyah, hanya sekedar senang bahagia di dalam hatinya atas terlaksana amalnya, tidak didompleng oleh kepentingan dan keinginan-keinginan lain yang sifatnya syahwat, nafsu, dan segala macam bentuk yang hana geubi keinginan nyan menjadi satu alasan untuk jeuet tagunakan lé dalam agama. Nyan ata nyan, teuh lagée nyan jujur geutanyoe antai pujoe lé ureuëng? Atau ka cukôp treb ka takeubah-keubah meuheuet tanyoe beu ipeugah-peugah lé ureuëng keunggulan tanyoe? Ka cukôp treb lam até teumeuheuet beu iseubot-seubot keuhebatan tanyoe? Ka cukôp treb tapreh-preh hana soe meuteuoh-meuteuoh, meunyoe bak istilah bak HP, hana soe komen-komen. Hana soe peugét jaroe meunoe keunan. Ha, wai peugét jaroe meunoe, ban geubuka bak HP, oh, berarti ramé dah peminat ata lôn. Ya, ramé lah ureuëng kagumi lôn. Ya, meunan. Nyan meunyoe na peunyakét nyan lam até, nyan keuh nyan alasan. Ketika troh pujian sanjungan bersamaan dengan nyan, itulah keinginan tanyoe. Nyang keu watée nyan habéh peue nyang ka pernah tabéh energi baroe kan dalam perbuatan amal. Nyan meunyoe tingkat nyan keujadian teungku, bak tapeugah bak manusia jeuet. Hana lôn yue peugah ilôn. Hana lôn yue peu-umum bak manusia. Hana lôn yue peubit thée keunoe keudeh. Teuma keubeutulan nyan minat droe keu masyarakat. Apa boleh buat? Haba beutôi, tutoe beutôi. Heuet lam até beutôi ata peungumuman nyan kon keinginan nyang tersembunyi. Kon dorongan jiwa memang cukôp treb ka tapreh-preh pakon uroe nyoe barô ureuëng peugah. Malah kheun, kan ka lheueh lôn peugah uroe jih. Teubeutôi jih ka uroe jih ka lheueh lôn peugah ata nyan. Teuma hai patéh manusia. Nyoe jeuet nyoe ka patéh bukti beutôi haba lôn jameun. Nah. Nyan meunyoe na didorong oleh keinginan-keinginan, karena maksud tanyoe ngat iteupeue lé ureuëng dalam bentuk senang dunia dengan pujian, rusak, salah dan habéh amal. Adapun haba ureuëng saleh, adapun haba pemimpin, adapun haba ureuëng alim yang tidak dibaringi dengan kepentingan maksud-maksud yang rusak, nyan kheun nyan beutôi geuh nyan. Geukheun lé Abu Keudè Dua, geukheun lé Abu Paloh, geukheun lé Abu Mudi, geukheun lé Walid Nu, geukheun lé Ayah Leuga, geukheun lé Abu Pulu Lintang, ureuëng alim. Kan ka lôn peuingat jameun, ka lôn peugah jameun. Ya hana lôn yue tak tanda singoh. Ya. Nyan peugah haba ureuëng, nyan peugah haba beutôi ubé buet lagée na memang nyan akan terjadi dengan kenyataan. Ateueh hasil teliti ileumé ureuëng nyan dengan hidayah Tuhan dan taufik dari Allah. Jadi peugah haba ureuëng kan peugah nafsu. Memang peugah ateueh kekuatan iman dengan nilai hidayah Allah. Tanyoe mantong meujampu. Ya, teukeudi nyoe beutôi, hanjeuet meutasambong, pi takeu sambong lé Iblih. Gampang that rusak amai, Teungku. Contoh meunoe. Hantom meurumpok ngon nyan ka 2 thon leubeh kureueng. Oh, ban meurumpok, "Ya, masya Allah, rekan lôn treb that na meurumpok. Pat lawée nyoe, peue haba?" Nyan, gampông lôn jauh gli lawée nyoe. Oh, alhamdulillah. Geuhôi teungoh geupeugah, "Teungku, nyoe ngon lôn watée di Madinah nyang nyan, peue masalah keudeh ngon nyang Madinah, hab turi droe bak ureuëng keudeh bah na jak dua u Madinah." Nyang keuhinan icut niet lé Iblih bék. Untuk peuteupeue bahwa gobnyan na geujak umrah, na geujak haji, nyoe geupeugah suluk buluk segala macam. Nyoe watée gobnyan sakét, lôn gotong, lôn tingkue, Teungku. Masya Allah, dalam musafir sama-sama. Ikhlas that-that lôn peubuet. Ya, bat. Kiban ikhlas lé ka tamu tutoe. Sementara ikhlas cerita jih hana pakat peugah bak ureuëng. Kecuali peugah cerita ikhlas, tapi bék rawi keudroe, takot han seulamat droe. Ya, bak tiba-tiba refleks meunan pun terkadang Iblih berkesempatan ipungut bék amalan tanyoe untuk rusak. Ka rhot bék hinan. Ya, kan lumrah that. Padahai meuseu bék talewét keunan kan jeuet kan. Ya. Teuma kadang geupeugah lagée na lagée beutôi, cit beutôi, ata geupeugah lagée beutôi dan lagée na memang nyan kenyataan dan nyan realita nyang na. Tapi nyang takhawatir lé geutanyoe, Iblih icut niet bak ujong bék hinan teupaki le keu jih. Ya. Meugeudeuet latée peuteupeue nyan bék nyan keu nyan. Man sama'a sama'allahu bih. Hana cupo cuba-cuba peudeungoe, Allah leubeh deungoe. Man ra'a ra'allahu bih. Hana peue cuba peukalon-peukalon, Allah leubeh meulihat, leubeh teupeue, leubeh tahu. Jadi, peukalon, peuteupeue, peugah, peumuphom, nyan hana suah meuheuet, hana suah ingin, hana suah tersembunyi kebohongan lam jiwa, nyang namun anak mandum artinya leubeh awai Allah. Nyang deungoe, nyang teupeue, nyang kalon, nyang teutôb, nyang lahé, nyang tersembunyi dan segala macam, rekayasa, jujur, bukti, pasti, bohong, nyan Allah habéh teupeue. Jadi, apapun rekayasa tanyoe, nyan hanyalah untuk merusak dan menyiksa diri. Sehingga tanyoe habéh watée, habéh energi, peubuet segala macam, trok uroe akhirat teungoh, ya lakée untông bak Tuhan, hana geujaweueb. Igata kheun keu lôn taibadat. Igata kheun keu lôn tapeubuet nyan. Ya lakée bak ureuëng nyang tatuju watée donya. Artinya buta, ikhlas hanya tapertontonkan amal hanya untuk Allah. Amalan tanyoe hanya mau disaksikan Allah. Sementara gata watée donya, amai nyang tapeubuet tapeugah keu lôn, tapi kon keu lôn tamaksud ata nyan. Keu maksud-maksud nyang laén. Maka geuyue jak keudeh laén lé Allah. Nyan nilai kan? Nyan ata nyan teungku kan ka bertautan ngon nyang tapeugah-peugah barokon, peue tapeugah barokon. Terkadang rusak amalan tanyoe ngon dipuja, ngon dikagumi. Terkadang rusak amalan tanyoe deungon dicela dan dicaci. Maka bersiap-siaplah, upayalah kita untuk bisa menerima pujian dan bisa mapan dengan celaan. Ya, meunyoe ka tahan tanyoe deungon pujian, ka siap deungon celaan, beulagée geutanyoe gohlom dipuji, gohlom dipuja, gohlom dicaci, gohlom dicela, gohlom dicarot. Lagée nyan tanyoe hana pernah goyah, hana pernah berubah. Stabil teuh meunan, meunyoe stabil mudah-mudahan aman. Tapi meunyoe hana stabil, hana ta aman berarti. Hana tersinggung teuh. Ya. Cuman meuteuka keunong cit teungku kiban cara, beuseuring pajoh ubat. Lagée ureuëng sakét, memang tayakin tanyoe sakét, meugisa-gisa, meuulang-ulang, nyan beuna persiapan ubat. Ilong asam urat sering, nyan asam urat lôn keubah sabe. Di teungku jantong, nyan ubat jantong beuna sirap sabe. Di teungku reumatik, na makanan-makanan nyang hana cocok sigoe-goe, bék sampai dadakan teuh, hai tatheun meucot-cot, meunan cit. Ha, penyakit ikhlas yang akan merusak ikhlas nyan selalu. seiring perjalanan tanyoe asai mantong udeb, mantong meunafah, mantong jaga, mantong sadar, nyan sabe-sabe troh gangguan nyan untuk rusak. Maka beusabe-sabe na ubat sajan teuh. Ya, ban. Hai, ubat salah saboh ngon peurbaharui ikhlas, peuaman até, peuteugoh iman kan zikir. Ya, ban wirid, baca Al-Quran, husnuzan, sangkaan yang baik kepada siapa pun. Ya, antai meurumpok ngon ureuëng, bék taturi ureuëng, takeunali ureuëng, takeunang ureuëng deungon cara-cara nyang reuloh, nyang kuto. Antai meurumpok ureuëng, antai ka meurumpok ngon kampo peugah. Teuingat lôn keudroe nyoe watée tapuplueng, keunan leumo, ureuëng gampông uroe jih. Keupeue nyan teubi tragedi nyang teuingat. Ha, bantu kok teuingat lôn keudroe watée neuganggu tijih memang kan. Kira-kira keupeukateueng jameun memang hana gét. Tapi ka tateupeue hana gét, ka keupeue takeunang lom ilée. Malah geupeugah, soe nyang keunang masa lalu dalam bentuk kotoran, dosa, kejelekan, bila dikenangnya timbul rasa bangga, bahagia ateueh kejelekan yang pernah dilalui, artinya dia sudah berbuat yang kesekian kali. Ha, geujak geupeugah, hana gampang-gampang bukon geutanyoe tapeubangga droe ngon buet kuto jameun. Ka ramé kheun. Meunyoe mabök dan meunyoe mabök lé nyoe, peue mabök ngon meuranut seulaseh mabök. Kamoe uroe jih nyan, jeuet peujuek seulaseh sapo nyan biar hana meuteupeh, biar hana meudaleh. Nyan sama lagée jieb nyan geupeugah. Berarti seunang kesekian kali keu dosa, itu dosa. Nyang geuyue bak tanyoe peue ta, ketika taseubut dosa, taseubut keliru, taseubut jahat, beuinsaf ateueh keukeliruan nyan supaya rhot ie mata peunyesalan. Ngat geutueng amai lé Allah supaya seubut taubat. Tapi meunyoe teukhém dan meutoh dosa, nyan meutamah dosa. Bahagia ateueh keukeliruan, berarti keliru lom. Karena nyan geutham, nyan buet geularang lam agama. Ya, dan nyan lumrah teujadi uroe nyoe. Tanyoe eunteuk peugah apa kan, eunteuk peugah riwayat nostalgia dan ngon nostalgia geutanyoe masa jameun nyan. Jadi sur bak peugah lewat bahagia. Ya. Lheueh zikir, wirid Al-Quran, sapaan yang baik ke manusia, sangkaan yang baik kepada manusia, sebutan yang baik kepada manusia, setiap kejelekan yang datang menghimpit tanyoe, setiap persoalan yang datang menguasai geutanyoe, nyan teutap sabe meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi upaya, kekuatan, kemampuan ateueh pemahaman nyang ka lôn pahami, ateueh segala tipu daya nyang hana lôn sangka." Pih talakée bantu bak Allah. Ya, man, itanyoe hana taduga, malah na pernah lôn deungoe saboh pembahasan yang disampaikan, ada dua nikmat yang menyebabkan kebanyakan manusia itu terjatuh, lupa diri. Yang pertama, nikmat sehat. Yang kedua, nikmat kelapangan. Ureuëng watée sehat terlupakan segala sesuatu yang akan hilang ketika dia datang kerusakan dari kesehatan nyan baru dikenang. Ya, ban. Uroe nyoe keunangan nyang paleng lagak bak ureuëng sakét watée ka teuéh. Nyan cukup lagak keunangan geuh. Ie mata ru, bahasa leumah leumbut, tutoe sopan, peurasaan geuh seulalu risau was-was. Ha, ban. Soe-soe nyang meurumpok, soe nyang trok bak babah neupeumeu'ah lôn, neumeudoa beuseuhat lôn. Ha, tapi watée seuhat taduek bak keudè, cit nyang na nawang syarab jih. Ya, gampang that aju lakée bloe nyawöng gob. Ya, ban. Peue hawa keu maté? Ngono tu pinta that-that nyan malek maut meudua. Meunan. Tak jam aju tanya, ban. Ya, ban. Ada keulai ék sombong, ci tanyong aju nyan keu kendaraan jih-jih mama, ayah-ayah, nek mata boh rumoh pada yum ngat sigoe bayeue. Na nyang tingkat nyan sombong geutanyoe. Ya, talakée bloe gob baju mandum mata boh rumoh, tentang bu gob. Ya, meunan. Tapike manok ngon aneuk nok, ha? Ya, na nilai nyang paling rendah di mata geutanyoe. Tapi watée ka teuéh lam pembaringan geutanyoe sakét, gadôh nikmat sehat nyang teuga menjadi kekuatan, sumber ego angkuh sombong nyan, nyan watée hina hana lé. Iya, bandét sakét nyang ka teuéh ateueh kasot, pat nyang na lakée su gob. Ureuëng nyang paling kekar, paling gagah watée sehat, siat tensi, siat icah watée ka teuéh nan kiban bahasa geuh. Adak brok-brok hana dum brok beureugon lé. Teutap tensi jih treun. Ya, bat. Hinan sering tenggelam geutanyoe. Watée sehat hana bayangan bahwa kesehatan itu akan hilang sewaktu-waktu. Neupinah lé Allah. Nyang watée neupinah nyan, ternyata uji coba sering geujok. Sakét mata, Sakét igoe, sakét aki, sakét ulée, sakét pruet, cirit, asam urat, jantong, kolesterol, dan segala macam. Tingkat nyan sakét mantong, kan? Ka meuhio teuh. Ka bak-bak até. Peulom teupareksa bak dokto dipeugah, "Bapak na geujala jantong," ka meupikiran teuh. "Bapak na geujala nyoe," ka susah teuh. "Bapak na geujala pulan," ka sakét teuh. Nyan baru geujala. Nah, maka nikmat sehat terkadang sering disalahgunakan sehingga menyebabkan manusia itu lupa. Maka nikmat sehat sering tergelincir gitu, terpeleset. Nah, yang kedua apa tak? Nikmat kelapangan. Serba mudah, dumpeue mudah. Geukalon u langét, na bubong. Geukalon u bintéh u sampéng, pih na tabeng. Geukalon u yup, na aleue. Tapi meunyoe nyang tangah u langét, bu apeuet langét deuh, teugeue bumoe-bumoe deuh, teugeue sampéng ka tajôh-jôh tumbôh bak kayèe ngon uteuen deuh. Tapi bagi ureuëng peue-peue nyang geukalon deuh, nyang lagée maksud droe geuh, taneuk jeungkai dunia leubeh jiôh pih trok geujak, leubeh top, ka leubeh mudah lah. Artinya, apapun bentuk kepentingan kebutuhan terjangkau oleh keinginannya, yaitu kelapangan. Watée ka lapang that geutanyoe ngon dunia uroe nyoe deungon keubutuhan, peue ta keujadian? Nyang keuhinan keulenaan geutanyoe tergelincir. Lupa. Tuwoe. Peue ta tuwoe? Karena ka mudah that, ka murah that, peue-peue nyang tajangkau trok, sehingga jeuet keu bahasa peue ta, hana mubuet. Kon hana buet, buet na gobnyan, tapi karena keulapangan nyang trok gobnyan sang-sang han gadôh lé, han kureueng lé, han habéh lé, jadi keusan peue ta hana mubuet. Kiban hana mubuet, duek mupat. Duek kheun keu gob, duek cari persoalan, duek bukan pudeb fitnah, duek pudeb beban masalah. Jadi, bahasa takheun peue ta hana mubuet. Karena ka lapang that, ka kosong gobnyan dumpeue trok geuh, sehingga hana mubuet. Cit cicék nyoe. Duek bak kafe, kotak-katik HP, main game keudroe, hana ubit, cit peutit, tuha muda, ureuëng ubit, ureuëng rayeuk, ureuëng kaya sama. Ureuëng pungo, ureuëng bangai, boleh lah. Mak meunyoe ureuëng-ureuëng intelek bacut pih nyan kegiatan hari-hari, putahi tanyoe. Ya, kan ka meuhi hana mubuet. Nyang leubeh hana gét lom, hana mubuet nyan bak ureuëng memang hana mubuet pih gobnyan. Nyang na péng cit tok ngon bloe pulsa, lheueh woe inan hana mubuet, hana buet. Ureuëng jih ipa habéh na buet jih. Cuma hana mubuet sagai karena na buet. Na péng, na keulapangan. Jadi keulapangan nyang na uroe nyoe bak geutanyoe mudeb, nyang keu nyan alasan tanyoe uroe nyoe lupa, tuwoe. Hanya jinoe dan ci jak-jak ataupun liwet-liwet lam gampông, ilong HP tiep uroe jak wet-wet lam gampông karena na tugaih kegiatan mita rezeki. Takalon teuk hana lé teungku, ka habéh crah tanoh, padi ka kuneng. Tajak keudeh teungku hana teungku, ka nyoe, kali nyoe gagal panen. Tatanyong teuk, nan tusoe soe peugagal? Nan tusoe soe peucrah? Geupeugah lam hadih Arba'in, lam hadih mata Arba'in, nyan salah saboh jih bak masalah mungkar. Ketika mungkar terlalu diberi peluang, ketika kejahatan terlalu diberi kesempatan, ketika malapetaka dosa nyoe terlalu bebas, terlalu berani, terlalu beuhe, hana nyang ditakuti, hana nyang disegani, hana nyang dihormati lé, maka akan geubri jawaban lé Allah lam beuntuk bala. Peue ta bala? Geuteurjeumah lam hadih. Meunyoe surah ureuëng meusawét hana boh sawét, trek ikheun. Meunyoe surah ureuëng meukaret keubon hana geutah, hana geusie. Tho, adak na geutah hana iteubiet geutah nyang berkualitas. Teukeudi ureuëng jak u blang, crah tanoh, tho tanoh, iduek geusong, na ié tapi meupeunyakét cit, iduek peunyakét peue ikheun nyan bana. Hana hasil. Boh u, boh u hana hasil. Coklat, coklat hana hasil. Tanaman-tanaman nyan mandum hana hasil, itulah imbas daripada pembiaran sebuah perlakuan amal yang jelek, jahat alias maksiat dosa. Teuma soe peubiyeu tanyan? Dima ngon ayah teuh geujak u blang, teuh geuwoe u rumoh geuurot-urot keunoe ngon dho, geuurot-urot dho, ka susah, ka mumang, ka habéh péng seukian keu blang, hasé hana deuh. Honda geubloe keu aneuk, péng geujok keu aneuk, HP geujok keu aneuk, pulsa geuboh geujak wék-wék teuteupok ngon lu panyang, ya dong deungon blang geurai, jak cewek geurai. Nyang keu nyan awak peucerah tanoh banam tu. Nyoe meuteukeu keu nyoe, persoalan-persoalan yang akan semakin datang dalam bentuk-bentuk kekhawatiran, melonjaknya bahan kebutuhan, terganggu ekonomi geutanyoe nyang ubit-ubit maupun ureuëng kaya. Pat taneuk kaji nyan? Ya, apa? Kaji aju. Nyang meukaraoke, nyang meu-HP, nyang main game, lalée aju uroe nyoe hana masalah. Tapi meunyoe ka taneuk jieb ie, enteuk payah taceupat bajée meureuôh keu ie, hana lé ie lam bumoe, nyan barô geupatéh lé ureuëng, barô geulisah. Meunyoe teuh geupajoh hana lé breueh payah taekspor di luwa nanggroe keunoe, kana memang hana lé pertahanan dasar, bulok pun payah beuet jaroe, aki-aki payah geubeuet memang hana stok lé. Lheueh geuuko sekian penduduk, sekian warga, sekian kebutuhan, sekian yang bisa dipersiapkan oleh negara, nyan pih hana memadai lé. Ha, nyan barô geupatéh, nyoe ka pakat teungoh abu, ureuëng syiek, gurée, teungku, jak tateubiet tameudoa. Pajan peureulée doa, enteuk ka han geutueng lé. Ka han geutueng lé doa teuh lé Allah, nyan barô. Nyan nyang deuk-deuk nyan boh nilai pakat meudoa. Nyang kuat meunyanyi jinoe, meulagu jinoe, meukaraoke inoe teuh, bék piôh teungoh malam meunyanyi aju. Padahai HP tiep uroe neubuka, FB tiep uroe nonton neukalon. Kiban watée direkayasa sebuah persoalan kiamat, kiban watée direka ulang kejadian tsunami. Nyang deungoe meunyanyi lam karaoke, nyan nyang ipupo ipot lé ie. Dahsyat that. Nyang ék ateueh geudong beutingkat, ék geudong-geudong nyan tenggelam. Nyang deungoe meulon bajée tinggai gutang ngon BH, nyan nyan payah peuluweueng. Ternyata watée geupeuleumah saboh beuntuk beuncana nyang geujok lé Allah, barô ie geupeuteungoh dari laôt keunoe u bumoe, mandum payah cok silop. Mandum hana siap. Nyang maksud nyang meunyanyi-nyanyi di meunyanyi aju, nyang meunyanyi jibeudoh ie jipupo nyang bakon nyang rek-rek nyan bar-bar kafe-kafe di pupo nyan peue keujadian tanya. Mantong nyang ék mungken dong ku, hai peue nyang mungken lé nyang masalah kuasa Allah di keudéh Allah, ketika Allah ka glak geu keu peukateun umat geuh, hamba geuh. Teubeutôi jih makhluk Allah nyang laén ka ilakée bak Allah, ie ilakée bak Allah, bumoe ilakée bak Allah. Ya Allah, meunyoe duek-duek nan hamba neuh bah lôn peulham aju keudéh ya Allah, bék ilée gohlom masa. Ya Allah, meunyoe duek-duek nan hamba, ya Allah, bah lôn peubeureutoh bumoe, ya Allah. Ilakée peubeureutoh droe lé bumoe cit. Memang hamé eu tanyoe. Tapi gohlom mungken ya Allah, gohlom masa. Man pajan masa. Bacut-bacut ka gana inoe eu. Hai lôn lam nyan silong eu. Moto deungon antrian beureutoh tanoh longsor habéh teungeula habéh ju, moto-moto mewah keudéh ju, hotel-hotel keudéh lam bumoe juga ada. Bisa saja. Cuma tanyoe nyang gohlom deuh bak geutanyoe hinoe. Teuma ék mungken deuh ata nyan, meunyoe dubnoe kelalaian uroe nyoe sangat memungkinkan dalam satu seketika saat yang sama semuanya lalai dari Allah. Tuwoe keu Tuhan, nyang keu watée nyang geugulong teuh. Karena meunyoe mantong na ureuëng meuratéb, mantong na ureuëng wirid, mantong na ureuëng zikir, mantong na ureuëng meutimang agama, bumoe han geulungkong. Tapi di waktu yang bersamaan kan akan terjadi kelalaian tingkat lalée jinoe, cit neukalon bak kafe-kafe dan segala macam. Meusigoe lalée tatamong. Mandum sibok droe. Nyan. Nyan keuh nyan, bala nyan, pat imbah jih dari rentetan pembiaran nyang tabi peuluang lé geutanyoe. Lheueh na harta, habéh kaya, seb kaya, peubeubaih aneuëk. Teungoh malam mantong meuiwit uroe jalan, teungoh malam mantong ijak jieb kupi bak kafe. Aneuëk inong, ureuëng inong lagée hana rumoh. Ya, cuba tabayangkan, tarenungkan lé geutanyoe. Nyang geutanyoe ka meugah lé Aceh syariat Islam. Nyang Aceh Timu tamah lom Ahlussunnah wal Jamaah. Bumoe Ahlussunnah. Ya, bah. Puta nyang Ahlussunnah. Itu meuji 15 ureuëng Ahlussunnah. Ureuëng beuet ka rak-rak abéh umu, beureutok sok meuji. Ya, geupike-pike mantong umu panyang, geupike mantong gratis, mantong na online ngon dia girim-girim keudroe. Aduh, tibo ngon online. Ya, bah. Teuma nyan supo resiko, supo perjalanan, supo nyan. Oh, nyan ka panyang that. Ureuëng kaya, tokoh, hartawan, pejabat, itu punya kaitan. Punya tugas, punya kewenangan. Yang kaya menurut kaya, yang alim menurut alim, yang pejabat hebat dengan kewenangan menurutnya aturan. Ci peugét. Iga ipeugét jeuet, keu bagi tanyoe hanjeuet peugét. Ya, bah, teuma hana meupeugét. Meunyoe laén kan jeuet peugét. Ya, ka. Jadi, ulang balik keunoe, persoalan amal geutanyoe lheueh talakukan amal, datang senang dengan bahagia atau amal yang tidak dibarengi dengan kepentingan yang lain, sejauh hanya sekedar bahagia atas amalan tersebut, mudah-mudahan itu selamat. Ya, bah. Tapi, ya, bah, bila didorong oleh keinginan jiwa untuk penampak, peudeuh, peukalon, peugah, peuseubut-seubut di kalangan manusia. Apalagi dicita-cita lé jiwa supaya ata nyan beumuncul beudeuh. Nyan meunan. Bila memang lagée nyan, nyan geutanyoe keusulitan untuk bisa tapeurtahankan amal. Ya, ban. Dan ureuëng nyang lagée nyan keuinginan peudeuh-peudeuh ata droe, peuleumah-peuleumah kana seunang dalam beuntuk ingin dikagumi, ingin dikeutahui manusia, kon ateueh dasar taklim, kon ateueh dasar peutasyri' peurindu agama, maka buet lagée nyan, fahadzal makhuf neupeugah, ditakuti, dikhawatirkan amalan geutanyoe nyan kosong, sia-sia, habéh. Teuma meuseu lagée nyan uraian, kon leupah that harapan geutanyoe keu na tinggai beukal teuh. Meuseu tatanyong, ék tinggai beukal teuh, ék tamong syeuruga teuh. Ya, bah. Tareunung-reunung laju buet nyang ka tapeubuet seulama nyoe, tingkat buet rumah tangga mantong. Lam keuluwarga lheueh pisah rumoh mak, ayah, abang, adoe, aduen. Di nan hai lôn, abang mangat geucok-cok mantong hana geubantu meusigoe pih. Ha, berarti nyang keu di nan tinggai tanyoe. Ya. Ya. Ha. Ha. Kiban? Ha. Ha. Jihad fisabilillah. Amalan utama jihad fisabilillah nyan beutôi-beutôi jihad fisabilillah. Jihad. Peue jihad? Jak muprang ngon kafé. Kon jak poh ureuëng Islam bak tapike jih ka toe ngon kafé. Beutôi-beutôi prang kafé. Nyan geuyue piléh pintoe syeuruga. Syarat tapi bék na utang. Ha, meunyoe na utang, nyan meurém. Kiban? Kon politik, memang berhadapan dengan musuh. Langsung muprang. Meunyoe istilah jameun muprang ngon parang, ngon tumbak, ngon panah. Meunyoe jinoe muprang ngon meudé, memang tertembak di medan perang, bak seuh prang. Kon maté di hotel, kon maté di rumoh, kon maté di kem. Meunyoe jih pahala syahid, tapi meunyoe syuhada langsung dalam arena peperangan. Ya, bah. Nyan ureuëng nyan geupeubeubaih pintoe syeuruga. Syarat geupeugah lagée tapeugah meutuléh. Beubaih pintoe syeuruga keu syuhada meunyoe hana meukaleueng ngon utang. Tapi meunyoe peureuté jak keubah ék rata keu yah gob, rata keudè gob, lheueh mutang tuwoe bayeue, nyan adak beusyuhada pih han teumeung cok. Nah, brat masalah utang. Nyang keujeuet bék mutang galak, enteuk peubayeue. Wét-wét, lewét-lewét, enteuk maté hana teumeung bayeue. Yo. Neuci peunyum-peunyum keudroe nyoe. Ngon neutupat kualitas droe teuh seulama nyoe, lheueh neumutang na meuhi beu-o ngon geuhon bak bayeue, meunyoe meuhi berarti hana beureh lom. Rana lheueh hana beureh, bila em beureh. Seumayang teupat watée mah utang bak bayeue. Dipo utang ka meukrok-krok igoe, hai toh meucarot bili. Hana itoh kirém doa pi, rayu raja hi ie neubi ie nawa, bacut bak ngat leumbut até, bacut ngat tinggai keu utang gob. Tapi meunyoe seumayang bak sah phon. Awai watée, teupat watée lah. Ya, malam meuratéb, cala-cala. Utang gob hana bayeue. Buet meunyoe lagée nyan. Ha, jadi, boleh peugah peue. Meunyoe memang mantong na ceulah lam udeb teuh buet nyang meunyoe lagée nyan, tanda geutanyoe hana göt. Jadi, meunyoe lagée nyan, beda pike cue ata gob mantong, ganggu pinah hareuta gob, bukan nyan. Nyan peulambat-lambat bayeue utang, peukateun nyan cit. Ya, ban. Taat keu ureuëng syiek. Seujauh bak kon mungkar, bak kon maksiet. Ya, ban, ya. Saboh teuk peue meunan peugah? Seumayang awai watée. Ya. Nyan hal nyang paleng utama. Tapi kon ka bak sah utama nyan ka utama ureuëng. Peunyakét bék sampai reuloh amalan utama. Na ileumèe. Seumayang sah phon, jak awai watée, dong sampéng imum, tiep watée geuh nyan. Tapi, taeu teuk peurjalanan geuh nyan, i rumoh ngon aneuk ngon peurumoh kengkeueng, teumarot, teumeunak, teumampa. Lam gampông, sumber peunyakét, sumber malapetaka, masalah, ikheun lé ureuëng seumayang hana pre deungkoa lôn. Tapi ka sui lam gampông pih hana pre geuh nyan. Meunyoe geuseumayang teuh jamaah, cit gobnyan bak sah phon cit awai watée. Tapi meunyoe reuloh gampông, cit gobnyan ulée keue. Ha, nyan harôh dikaji ulang. Ha, berarti kon ubang ka gét-gét. Meunyoe memang na iéleumé dalam bidang nyan, maka gét gobnyan. Tapi meunyoe hana iéleumé, nyoe terkadang geutanyoe juga lewat daripada pemahaman-pemahaman. Aisyah. Nah, oh, oke, terima kasih. Berarti nyang na mantong ilée menyangkut dengan bagaimana geutanyoe talakukan amal, semoga amal nyan selamat. Wallahu a'lam bissawab.